Laiza Muklung gaw April shata 24 ya shani, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Hkamja Dap kawn hpaw sharin ya sai, masat yan jahku Shangai Chyinghkai myit wai jawng yu hpawng hpe, Ginjaw mung shawa tse rung wunjat gawknu kaw galaw la lu sai re. Ndai tsi jawng wungkat hta madung hku nna Shangai Chyinghkai e hpaji, machyi masha tsi gawn lajang hpaji, ningshawng hkye mawai tsi gawn lajang hpaji, mung shawa hkamja lam hpaji hte kaga chye ging chye mai ai hpaji ni rai nga ai, hpyen htung hkungga tara lam, Jinghpaw laika hte, ka htung ka lai, Wunpawng htunghking hte labau lara, ninggawm mung masa hte rawt malan labau ni hpe mung sharin ya sai re lam chye lu ai. Jawng yu sai jawng ma ni hpe hkamja dap lit hkam, du kaba Lamai Seng Hkum hku nna shatsam mungga shaga ai hta, langai, mungdan hte amyu ngang gring nga hkra, tsawra makawp maga mayu ai myit rawng ra ai lam, lahkawng, tinang a mungdan hte amyu sha shanglawt lam hpe ra sharawng mayu ai myit rawng ra ai lam, masum, tinang a amyu hte mungdan hpe rawt galu kaba shangun mayu ai myit rawng ra ai lam, mali, tinang a amyu masha ni hpe myit hkrum kahkying gumdin nga shangun mayu ai myit rawng ra ai lam, manga, tinang a amyu hte mungdan hta arawng la chye ai myit rawng ra ai lam, kru, tinang a amyu hte mungdan a matu, tinang a asak hte tinang a nga mu nga mai lam yawng hpe ap nawng ra ai lam ni hte, sanit, tinang a myu hte mungdan a ntsa e dinggring sadi dung ra ai lam ni hpe shatsam mungga hta tsun shalawm ai. Jawng yu la ngut sai jawng ma ni hpe myu hte mungdan a matu matut nna gara hku ap nawng daw jau sa wa ra ai lam ni hte, gara hku shakut shaja sa wa ra ai lam ni hpe du kaba ya na zawn shatsam dat ai. Dai majaw, ahkyak kaba gaw dai ni anhte myu tsaw myit hte bungli galaw sa ra wa ai hte maren, myit lawm ra na re, lahkawng hta tsun yu ai, myit lawm ra na re. Nang myit lawm ai lam n nga sa i nga jang, nang gade mi sharin da timung, langai gaw tsun ai, myu tsaw myit anhte lawm ra ai hte maren, nambat lahkawng hta myit lawm ra na re. Kaja nan, myit lawm hkum lawm hte anhte sharin hkam la ai, sharin la ai, hpaji ndai hpe jai lam ra na re. Matsan ai, jam jau ai, lu su ai, nang lata jai taw nga na hte n rai. Matsat shahpat re ai, kaning re daw hten ai, maswi, ningma, sai tum sai pa, chyit hkyi hte re ai machyi masha ni anhte hkrum wa na re. Bai na Shangai Chyinghkai ai lam hta, dai ni anhte sharin ai gaw, Shangai Chyinghkai hpaji re ai ngu hpe, nanhte dum ra na. Masat yan jahku Shangai Chyinghkai jawng hpe lai wa sai 2019 shaning, Oktoba praw 5 ya hta hpaw hpang ai rai nna, dai ning jawng yu sai jawng ma yawng marai 51 rai nna, masat yan jahku Shangai Chyinghkai jawng sharin ladaw hta sharin ladaw laning mi hte shata kru masat da let, dai ladaw ni hta pre-class sharin ladaw hpe shata kru, Shangai Chyinghkai tsi hpaji sharin ginhpan sharin ladaw hpe shata 10, tatut san, machyi masha tsi gawn lajang hkaja sharin hkam la ladaw hpe shata kru masat let sharin ya sai re lam mung na chye lu ga ai.